Helo pawb! Diolch am ddod nôl i Amser Stori Tonia. Gobeithio bod chi gyd yn iawn a wedi cael amser hyfryd dros y Pasg. Stori heddiw yw Y Fuwch Nath Dodwy Wy. A mae'r stori gan Andy Cutbill a mae'r addasiad gan Sioned Lleinau. Mwynhewch! Roedd Gwenhwyfar y fuwch yn torri ei chalon. Beth sy, Gwen? clwciodd yr ieir. Dwi ddim yn teimlo'n dda, meddai Gwenhwyfar. Fedra i ddim reidio beic na gwneud campau fel y gwartheg eraill. Dwi'n timlo mor gyffredin. Y noson honno, dyma'r ieir yn cael syniad. Oedd y sibrwd. Fore trannoeth, roedd clos y fferm yn gyffro gwyllt. Rwy wedi dod o'i wy! Sgrechiodd Gwenhwyfar. Roedd y gwartheg eraill i gyd yn syllu'n syn. Doedd yr un ohono nhw wedi dod o'i wy o'r blaen. Roedd hyd yn oed y ffermwr mewn sioc. Arswyd y byd! gwaeddodd. Mae Gwenhwyfar wedi dodwy wy! Dyma wraig y ffermwr yn ffonio'r papur lleol. Daeth pobl o bell ac agos. Rŷn ni'n sobor o falch o Gwenhwyfar! cyhoeddodd y ffermwr wrth y dyrfa. Roedd Gwenhwyfar yn teimlo'n arbennig iawn erbyn hyn, ac roedd yr ieir wrth ei bodd hefyd. Ond doedd y gwartheg eraill ddim mor hapus. Dyw ein campau ar y beic ddim yn swnio'n gyffroes iawn nawr. O, mae rhyw ddrwg yn y caws. All buwch ddim dod o'i wy? Iar sy'n dod o'i wy. Nid ti sydd wedi dodwy'r wy 'na, meddai'r gwartheg wrth Gwenhwyfar. O, rhaid mai'r ieir drygionus fu wrthi. Roedd Gwenhwyfar mewn sioc. Profiwch hynny, meddai'r ieir. Doedd dim amdani ond disgwyl i'r wy ddeor. Bob dydd, byddai Gwenhwyfar yn eistedd ar ei nyth. Ond doedd dim yn digwydd. Yna'n sydyn un bore, dyma nhw'n clywed sŵn. Tap, tap, tap. O'r diwedd, gwaeddodd un o'r gwartheg. Ac wrth i Gwenhwyfar godi ar ei thraed, tap, tap, tap. Craciodd yr wy yn ddarnau, ac allan neidiodd bwndel bychan brown o blu. Dyna ni! meddai un o'r gwartheg yn bendant. Cyw bach. A gyda hynny, edrychodd y creadur bach i fyw llygaid Gwenhwyfar. Moo! Brefodd yn uchel. Gwenodd Gwenhwyfar yn falch wrth anwesu ei baban bach. Llo bach, meddai. A phenderfynodd ei alw'n Llywarch. Y diwedd. Cwestiynau. Rhif 1. Shwd oedd Gwenhwyfar yn teimlo yn y dechrau? Ife yn arbennig neu yn gyffredin? Rhif 2. Pam oedd y fferm yn gyffro gwyllt? Rhif 3. Pwy oedd gwraig y ffermwr yn ffonio? Rhif 4. Pwy sŵn oedd y bwndel bach o blu yn neud ar y diwedd? A rhif 5. Pwy enw oedd Gwenhwyfar wedi rhoi i'w baban bach? Hwyl am y tro!